APHLC song ten ili tum kini dak dharna mate ili tum dak press meet ke phanang ko the bang la lo isia bang ke ili tum ke ning ki pung dharna puda kali isi bang ili tum ke kang nek choy dharna udamlo pulodang ni pipolo pulodang te patum ya son BJP ST morcha tum RSS atum lapen bongo sena tum jalang king si APHLC amai pu mate president jai kathara phan di porong supilong ami phi ke kai ban chenglok kapin rem ka dok we ka pe do posini tu me kan nek chon di polo tan de la ke BJP tum ke klem na ya kam ali le la ke ruling party tum ke klem na ya kam ali ke la hai me phi ke kai to ho kapin rem kam to ho ku la ke opposition to kam ati isia bang ka la hello ile tum APHLC aphan ang hoi nang GP po ateng non pen dak pen siklang tak je alang itu mang se opposition na role don bang na clear ong lapen ke BJP ST morcha ake hai longsing top bi kaning jalam na hello je ai kathara sonson karbiang long aphan ha contribution ave lapen ke thang ta nang klem pipe pu bangke lake kapacho bai thekti galam lake alang limit thang ma chini de na pun ni isia bangke la hello la Guwahati High Court aman ke do Guwahati High Court pen PIL number 9 2017 case number laili tum Karbi Anglong lake 6 schedule to the Constitution of India teng pen paragraph 2 sub paragraph 7 ateng pen si that council along electoral roll selam nai pu Guwahati High Court long case ki pipen ka pahai det ke koma tum lonte jai ka thara tum kali ko he jai ka thara pen 24 plus asong tum kali ko he la ke hai long ki top bi la pen ke ST morcha long ke ja tum la chini ne den ma heglok ne det ma la nale tum jong sa kumlen me kaiji pulotang te pinrem ji pulon te non ke dopum BJP sarkar no mana son klemot pipolo pulotang te that point 9 lo masih tok dak lo ciklojon trokang bong within 6 months la separate voter list mata electoral bang selam nang iku la 2017 aning kan pen pining 2022 no aning kan kijut lo election ang ke lo diposit klem ai hedam la hello la pen ke Gomane ACM, Gomane EM, Gomane MLA fansi jai kathar hero pugi pukali. Nali tum Karbi Anglong live la pen Karbi Anglong today pen chenglok. Nali tum la full video nan tum la note theglong po. Hada ki pukal hello. Ile tum Karbi mata Anglong aso a leader ka chekrong atum. Dei ile tum jong si Gomane state government tum napakan. Gomane yang tanan ke wanga kecil so tum napakan. Jong si tum kandu na ret. Cicini ne ret pulotang te la hero so napakan lo. Lake ile tu amena jai kathara amena pen chenglok APHLC long do songja tu men chenglok BJP Congress ma do songja ka dui hanse lagi pupon ile tum chini nai pola le ben chipati ponsi la so sai ke teng ponang ko ke ade ile tum jai kathar apane Karbi Anglong rat kadui ta chini lo social media talk show long antame kopi si ke claim pon ma kopi si ke dam pon ma kopi si ke ma thapon bo ma ke ile tum kadui ta chini lo tang te la so bang pu phan ile tum no be phan mi phigi kai pu ke ile tum Karbi hutru lo lang tum si lasi ni lagi pu dam kang tum ate Norris Howard long ke 62 expert ke non ke jai kathar aphan se cho khalu ini katu kabe inglong along ris tami ini 62 alam mane aron ka chini la so expert ke jai kathar hendo tang te la so na no be pha ini tum inglong aso ko son se ka chirai nangi ma khala hong bidhana long na panong pi ateng penil tum kam chiklem long nang chi council long se tambe council long arleng the tum tame 62 la jakong ateng pen ti utilize long nang jipu ke ma tha jo parni Karbi khai phanang ke thanang ke mum abang pu phan se ke jok che mate Karbi hutur pu ka jae ke kar bo ke lake alang le tum lake party mate non ke bang jae MC election ai suwa wedalo APHLC phan rong alom mane lam ke pon ji ai suwa wedalo la so ai suka wese la thangbak be alam se karbok pon tap ke lake ni tum APHLC mate APHLC puchot kali inglong aso tum non ke chak ding jelo ni tum la se non ke bang jae MC election ke pini penalang le tum han pang thek dak lo Karbi arat mate inglong so arat mane alang le tum la BJP mate RSS matela BJP along ke tutun from Karbi leaders ka chikrong tum la tangka phan se chini cho pini tangka phan ka chini cho joni se jai ka thar phan tangka lam ta arbok lo ke tangka sikai sik komane ka chohang dam long le pota contribution abi tang te nili pudam kang tu pini jai ka thar Karbi khai long inut DC mate IS officer na ke man de ke lage Karbi khai long contribution kalima pini alang li lapusona officer lapusona ang deng na kun de joni se li tum tame man penglong tum tum Karbi khai tum tang ili tum tangka phan ke pathe ante ili tum jing thur piklo malang tu pacing thur piklo mala alang tum kai ke tangka phan lo ke matha asi alang tum phan ili tum hin pen pinrem pon lo taben dia nang chohang ni jong se dia nang chohang he pulo tang te ili tum
pini ke tong soko sini tum ka che phalang no ni tum suri armu che pen sini tum so set pung seta setamini tum claim ponti laso a ke song dia nang hang hetik la BJP along ke do bom leaders la pen RSS atum la pen la bongbo senatum jai kathar phan dia nang hang vek ning